Majita, siyancokola apha bafethu, siyancokola sibhanxa apha. Sibukela grand idiski, ibona sibukela i-highlights, sibukela ibhola qondile and silandela ibhola qondile, sibe sijonga neendaba ekusezingekhoyo, sijonge iwezi fact ezi-proven. Iindaba ezinkulu gqi uphuma vandag, kuse-internet iyashukuma jo. Kaizer Chiefs announce i-coaching change. Molefi Ntseki ugxothiwe, akasiyo coach e-Kaizer Chiefs. Management ye-Chiefs ibi-under pressure ntswempu after i-result yangomgqibelo. Chiefs iyatyiwa ngamazulu 1-0, yaphuma kwi-Carling Black Label knockout. Meaning uba okay ngoku 8 to 9 seasons Chiefs if ayiwinanga ilawe i-Nedbank Cup this season, ingena trophy. Bona i-pressure ibi too much, noba mhlawumbi i-Chiefs ibifuna umgcina uNtseki, but i-pressure ibi too much, environment ibi toxic. The reason why I say i-team zikhetha uba okay mazihambise i-coach, mhlawumbi sometimes ziyafuna uyigcina, is uba seyi-fans ingxaki zizoba negative, ubone kuzobakho i-negative energy and izawuspreada futhi zizawuye kusupporta, ubone la way mos ii-fans zifuna bahle mazisupport i-team. So once ke ngoku zacaphuka, zibona iway, zaba negative, zaba nomsindo, zawuye kusupporta ngoku zizolwa. So ubone i-team koqumbi, hayi sebone icoach ishile mayivaye. uNtseki wavaya, sure bekunzima iNaturena meetings, bone kuseKaizer Motaung Junior, Bobby Motaung, besenza decisions phana bayise masithini, kwenzeka ntoni le way if sisihamba isuNtseki kuzawuthi kuthi ubani siza naye. Decision yathathwa ke ngoba khe uNtseki makavaye, makungena uCavin Johnson. Sincokola ngalo weki amajita apha kule video ngoku namhlanje. Okay, Cavin Johnson lo uzawuba i-coach entsha Kaizer Chiefs. Okay, sikhiphani ngaye and yintoni angayenza? If eqala udibana le channel, le content, ungalahli, ungaphoswa ziwezi grand jo, ucofa subscribe ezantsi khona ndawo bhala subscribe, ucofa phaa uzithole ii-videos. So yeah, I said Chiefs, Molefi Ntseki gone, yabo. Imvayisele ntoni uNtseki? Waqaleka i-Chiefs, uqala isizini, iyoqala i-pre-season, phofu i-Chiefs yaqale yazama ufumana ulawe uNabi waseTunisia, bekhutha iSimba, uyazikhatha uzwana bejimisa i-team pre-season, and then akavaya grand i-management in terms of ufumana la mek uNabi. Coach biwine ya two double i-treble, I mean i-domestic double neSimba eTanzania, mara khange i-negotiations ivaye grand. I-Chiefs yaphela isithi a kuseyawunokwazi assistant coaches zakho wena mfethu apha, plus ne-goalkeeper coach yakho, plus ne-fitness trainer yakho, bone. So yasivumi, yabo, yabe iflopa njalo decision. Then se-Chiefs yathi Ntseki zwakala iba coach for this season, ye kuba i-technical director, yabe uNtseki uyangena ke ngoku. So uqala ngoqala bekusizini iqale ngo-August, qala August uzotsho October, uNtseki uyadlala 12 matches, league games, MTN 8 plus ne-match eyi-1 Carling Black Label. So udlala ii-matches eyi-13 uNtseki. Kule 13 matches wawina ii-match eziyi-3, wadrosha ii-match eziyi-4, watyiwa ii-match eziyi-6. Yabe kuphelile ngaye ke ngoku. Chiefs announce vandag uba se uNtseki uvayile, we have parted ways on mutual agreement okanye mutual consent, ibisithi Kaizer Chiefs statement sakhona. So Cavin Johnson uyazwakala ngoku. Chiefs announce uba okay, yeah, Cavin Johnson uzawuba nguye interim coach, bone, caretaker coach in another word. Sometimes why interim coach, sometimes caretaker coach. Uzoba assistant yakhe izawuba nguDillon Sheppard. So yeah, Cavin Johnson is the interim coach and then Dillon Sheppard is the assistant coach. Then Arthur Zwane has been demoted, uzobuyela back to i-youth structures. Abatshongo uba okay irole yakhe kanye kanye izawuba yintoni, and i-youth structures ze-Kaizer Chiefs already zikhona ii-coaches phana. So acacanga uba okay uZwane uzawuba yintoni, maybe uzawuba hey, okay, le Mac Cavin Johnson njengoba izile mos ibi ifike ngoJuly nayo le Mac ibiyilantuza as i-technical director, ifike ngoba ngoSeptember, mara unenyanga mani Kaizer Chiefs Cavin Johnson. So ifike as i-head of youth. So ngoku kuthiwa hayi seyiyeke uba head of youth, zokala zoba yi-interim coach ngoku. And then u-Arthur Zwane kuthiwa ubuyele ke-youth structures. So masithi mhlawumbi noba uzawuthatha la role kaKevin Johnson phana, i-head of youth, asiyazi. But ke ya, Cavin Johnson manje, Cavin Johnson ngubani? Izikhiphani ngayo? Cavin Johnson woqala i-coaching career yakhe. Ke-youth structures, bone classic and most respected, one of the most respected, acclaimed academies in the country, bone, now and historically. I think they are second, they're number one after number one, followed by Ajax Cape Town in terms of e pedigree, you developer youth South Africa. So uyasuka ki School of Excellence eJohannesburg, waye youth coach phaa plus ne-head of youth. Wasuka phaa waye Ajax Cape Town, naphaa wacoacha i-youth, and then ke ngoku waya assistant coach Platinum Stars, I think around about 2012, 2011, and then waba coach Platinum Stars from 2012 up to 2014, yeah, 2014. Wagqiba la season futhi as a coach i-Platinum Stars, 2012 season ka-2012 2013. Yeah, umke 2013 kwi-Platinum Stars as a coach. Umke after i-season ka-2012 2013, wafinisha number two, achievement egrand, wafinisha number two behind Kaizer Chiefs. Kaizer Chiefs yawin i-league that season. Kevin Johnson wafinisha as number two. Lo achievement yamfumanela igig, waye Super Sport United, wayecoach Super Sport United. Qha izinto zavaya grand phaa Super Sport United, zange agqibe nesizini phaa. Wavaya Super Sport United, waya kwaMazulu, zange asucceed, angahlala napha kwaMazulu. Wavaya waya kwi, I think, Black Leopards. Zange athole success Black Leopards, akahlala phaa. Wavaya waya kwi, okay, waba unemployed for a while, and then wavaya waya kwi-riding Egypt, Al Ahly. Wabizwa nguPitso Mosimane, okay, zoba assistant yam jo Al Ahly. Naphana I think only lasted like under a season. Wahlala Kevin Johnson, akabina team. And then this year waya kila Masa, ikhona i-team edlala ki-Motsepe Foundation Championship, lower division. Waba yi-technical advisor phaa, but just a few months wahlala phaa, wabizwa nge-Chiefs bakusizwakala uzoba yi-head of youth e-Kaizer Chiefs. Namhlanje interim head coach i-Kaizer Chiefs ke ngoku after uNtseki evayile, and that's Kevin Johnson. In terms of the honors, i-highest honor yakhe, wafinisha second 2012 2013 i-league. Zange awine i-cups phaa kwi-Platinum Stars. Abanye abantu bayiconfuse leyo, bathi kuthiwa Kevin Johnson wawina i-cups kwi-Platinum Stars. No, wahamba ngexesha elirongo umjita. Wahamba ngo-2013, and then next season, just 6 months later, u-Allan Freese wawina iicup eziyi-two, wawina necup enye, icup yesithathu elandelayo after emkile uJohnson. So yeah, masingaconfuse lo way, but yeah, except Johnson ufikile ngoKaizer Chiefs, une-experience PSL, uprovince esuke ufinisha second, qualified in terms of ii-papers zakhe, une-UEFA Pro License. Sambona ke ngoku uzakwenza ntoni Kaizer Chiefs. Nina majita, niyibona njani le appointment kaKevin Johnson as interim coach eKaizer Chiefs? Ndicinga ntoni ngale decision yovayisa uMolefi Ntseki? Masincokole ii-comments, senza loyo apha kule channel amajita. Akho mntu wazi yonke iway more than abanye abantu. Siyabonisana singamajita, sibonisane, okay, no, ndibona ngeli hlobo mna, okanye siyama ulibele weso wena, ikhona i-fact bona enjena, okanye i-opinion yam ithi mna. Masenze loyo apha ii-comments bafethu. If uyaqala udibana nale channel, le content, ucofa subscribe ezantsi, khona ndawo bhale subscribe, ungacofa phaa uzithole videos moja bafethu.